Peygamberimizin bir sahabalarından deydi. Kim ekeni bilbey kaldık, bir sahaba aytıptır. Bir sahaba aytkan bolsa bizge ziyan tiybeydi. Antkeni sahabalardan bardyğı udul, ahli sünnet vel cemaatda sahabaların bir adiletdi. Bir sahabadan uktun da aytıp atkan bolsa, aytıp işenişte bolgan bolsa, sahabanın kim ekenligi bizge neymetine çeyni. Yani kim ekeni bizge mani gelmez. Antkeni sahabaların bardığının sözü kabul kılıngan söz urmatly bir tuğanım. Biroq şiitlerde anday emes. Şiitlerde bardyğı ele sahabaların sözün kabul kıla berişpeydi. Ahli sünnet vel cemaatın İrandyk şiitler, içinde İsmail narındagylar var, uşuların ayırması ummatly bir tuğan, uşunda turat biz sahabalardan bardığın adiletli adamlar Kur'an-ı Kerimdeki radıyallahu anhum ve radu anh. Allah alardan razı bolgan degen ayatın teksti menen bütban udul adiletli dep bilsek, alar bir sahabalarda adiletli emes, kıyanatçıl falan tükün dep aytışat da. Oşogo şiit menen sünnetin ortasında ayırmaçılıktın biri mına uşunda turat. Biz sahabaların bar tolu kabul alabız, alar kebirlerin kabul albat, alemes kebirlerine lanet aytışat. Hazret Abu Bakr'a, Hazret Umar aytkan öz kulağım nukkam. Medine-i Munawwarada aytkan nukkam men. Anam barıp suragam çoңdoruna, surasam ova degen. Men aytdım la tasubbu ashabi. Menin sahabalarım sökpögüle degen peygamberdi hadisi bar go desem, biz sökpöyüz, biz prosto lanet aytabız deydi. Ayşe neviz soyku deydi. Huda saklasın. Alemes Cebrail perişten hain, kıyanatçıl deydi. Antkeni bu vahiy dap geletkanda peygamberimizge dap gelip koygun, Hazret Ali dap geliş gerek bolçu dep aytat da. Oşon üçin ayırmaçylyk çoň. An düşünbegender anan İran piran sürün aytaberişet. Mamleket katar biz karşı emesmiz. Mamleket diplomatiýalyk mamele bardygy. Biroq şiit degen mesele agım boyunça alardyk özüne toora boluşy mümkin. Biroq biz da özüň dinimizni saktap kalışybız gerek. Anan çuvaga aytat ana munda mine farkı var dep farkı uşunda urmatly bir tuğan. Aytat Peygamberimizin sahabalarını kebir aytat deyt. Men Peygamberimiz aleyhisselamdın Arç degen jerde, bul degen Makka menen Medine ortagyra aytkanda Medine'ga jakyn jer, jakyn jerde orozo karmap turup ötö çankkagandan je ıssıktan başına su kuyup atkanын gördüm deydi. Sapardaki ötö ısıp Arç degen jerde başına suunu kuyup atkanын gördüm deydi. Oşon üçin alımlar aytat, oşon üçin de egerde bir adam oşentip kala turgan bolsa üstüne su kuysa, je suga girip kete turgan bolsa, ana suga düşkönden şu üşüp kursagın içine mындай aşkazandarına su kötkөнü bilinip, muzdaga bilinip kalsa, je kandisine jag astında otura turgan bolsa, je şamalda otura turgan bolsa, je haladiniga düşüp kökörögü tuta turgan bolsa, je muz alıp turup başına basa turgan, aytır kanday bir ayla kıla turgan bolsaң bardygyna bola beret, orozo buzulbayt deydi. Ne? Moskvada Şamil degen şeyh suga çyp götürüp da men suga çyp atam dep. Aytsaң delе bolat mına kemtip çyp şart emes götürüp. Mına uşunday peygamber uşinttir. İmam Malik, İmam Abu Davud urmatly bir tuğan emne riwayat. Bul makruh emes. Bul urmatly bir tuğan makruh emes. Bir gana Abu Hanifa Hazreti suga bir otola düşköndü makruh deydi. Biroq al buzulup kalat degenden emes. Bul degen söz egerde bir adam ötö muhtaçlygy jok bolsa, uwagty ısrapka ketirbesin. Suga düşüp naraka basıp hem suga skolalar çöttü jaýdyn gündörü. Anan narak jylaňaç kızlar nanara garap, beri garap şafak bolup, anan аны garap oturup usulup kalıp namaz kalıp ketip, oşonday bolbosun. Anan ekinçiden orozoga kıjırdany bolbosun. Orozoga rahattany bolsun deydi. Peygamber aleyhisselam dele düşpeyt ele. Biroq oşol kebir alsız adamlar çында orozda kıynalıp kala turgan bolsa, çındap orozodan çarçap kala turgan bolsa, anda bular oşentip jеңилдеп alganga bolat, ruhsat berilet degen mani. Mekke'de жүрgöndө, jan Kırgızstandan bar men barganda Mekke'de 22-nji yanvar bolju. Basaң ıssyk. Buyakta sapoşka palto menen bardım. Basaң ayakta tapişke menen жүрүшөt. Anan jarım aydan orozo geldi şol wagtda. Bir aydan kийин aytsa. Anan orozoda emne kılışın gerek bolat. Men ısıp anan kийин suga günügө bir mal çaykansam, Afganistandyk dostum aytat, sen ısrap kılıp atarsın suunu orozoda deydi. Anan men ne desem, men ısıp atam. Kandisyonerде бар, bir aga da жетпейсин, şunda muzdak suga düşkün gerek. Mekke'nin muzdak dele susu bolboyt. Muzdak assaң su çıgat da. Anan bir gün Abdülaziz Madani degen garan ököz kike arızdandık, onu kazı kıldık. Bul aytat, buna düşüp atat deydi. Israp bolboyt deydi. Men aytam, bolat.
Алар hem Kırgızstan'ı bilbeydi de Kırgızstan dese Rusya'na Sibir dep düşünöt da. Şu meni kar jap atkan жерден bizde de kar var bolsun. Jok bularga bola bere sana bolbayt de. Sen Afganistan'a gel sana bolbo. Buga bola bere. Dep kazı şu çeçip berdi biz Abdulaziz Medani. Anan daima konfet yediler kişi. Bunday ozuna daima kurup çıkıp yürüt da. Ama biz karasak aytat bu darı dep koyat bolçuçu. Anan darısın göster kişi uktap ketet eken da oturgandaçı. Anan ozuna bir nesi salып alsa şu alak suktapayt eken keyin bildim. Antkeni biz aytkan sabaktar biz inastırgan жаңы барганбыз, жеңин десе дагы мында ойлонуп турган сабак эмес да билген нерселер. Анан уйкусу келип кетет экен чамасы. Анан ошого бир нерсе салып ошону нарытегерет, беритегерет отуруп биз кечки сабак бере берет болчу. Abdulaziz Medani деген өтө кичпейл адам эле. Ошентип башына суу куйду дейт. Анан эми экинчи бир нерсе урматтуу бир тууганым, ошон үчүн жанагы денеге крем сүйкөсөң, башка сүйкөсөң, муну дененин өзүнөн кирген нерселер орозо бузулбайт ошол себептен. Орозо тай манфаз кире турган жерден, ооздон, мурундан кириш керек мисалы үчүн. Анан киргенде кандай, анан кийин аркадан кириш керек, авреттерден. Ито киргенде да кайсы ичегилерге жетиш керек? Же ашказанга жетиш керек, же каяка? Кекиртек. Меге эмес, кекиртекке, Кекиртек аркылуу, ичегилер аркылуу ашказан, боштуктарга, ошол боштуктарга. Ийне менен үкөө сайылганда бузулбайт деп айтып аткан, мына ушул дагы далил. Анткени ийне муну денеден тешип киргизип атпайсыңбы? Атайын адатта азык кире турган жерден эмес болгон себептен. Ошон үчүн мына бул жерде дагы муллалык айтып атат мынакей. Акеттат. والمفتر الداخل من المنافذ كالمدخل والمخرج ديت لا من المسام الذي هو جميع البدن للاتفاق اتفاق alımların sözü var deyit. İttifak alımların sözü var deyit. Oroz atayın teşiklerden, atayın oğuzdordan çığa turgan же кире турган жерлерден кирсе болот. Бирок дененин калган тешиктерине жанагы дененин бардык мүчөлөрүнө кирген нерсе ал бузулбайт. Мисалы үчүн бирөө баняга кирсе бузулуп калат экен, тери чоңоюп кетип, ошакта суу кирип кетет экен, палан түкүндө узун бир философия кылгандар бар домато бир тууганым. Жок, аны менен бузулбайт деп лилиттифак дейт. Иттифак. Ошо муллалык качан кадам 1000 жыл мурдагы адам да, ошол ушинтип айтып атат. Тамеки таткан тамек оозуңду тартып атасыз таксырым. Тамекин алып туруп колуңуздан мисеңиз биякта түтүн кирип кетсе анда бузулбайт да. Бирок ооздон кирип аткан үчүн бузулат тамекини. Ал жисим, дене. Ооз менен мурундан кирет. Ооз менен мурунду килелеп тамеки түтүнгө кирип кетип чыксаңыз бузулбайт андан. Эгерде мына бияктардан кирип, ана тамеки жыттанып калса андан бузулбайт. Только ал тамекин түтүнү, жөн эле очоктун түтүнү, эгерде түтүн коюп болуп барып туруп жутуп алсаңыз орозо бузулат. Өзү кирип кетсе бузулбайт.